คำศัพท์ภาษาอังกฤษ What's in the bedroom? Bed, bed, bed. เตียงนอน Sheet, sheet, sheet. ผ้าปูที่นอน Pillow, pillow, pillow. หมอน Blanket, blanket, blanket. ผ้าห่ม Dressing table, dressing table, dressing table. โต๊ะเครื่องแป้ง Armchair, armchair, armchair. เก้าอี้ที่มีที่วางแขน Wardrobe, wardrobe, wardrobe. ตู้เสื้อผ้า Rug, rug, rug. พรมผืนเล็ก Carpet, carpet, carpet. พรมผืนใหญ่ Lamp, lamp, lamp. โคมไฟ Desk, desk, desk. โต๊ะ Chair, chair, chair. เก้าอี้ Mirror, mirror, mirror. กระจก Cushion, cushion, cushion. หมอนอิง Stool, stool, stool. เก้าอี้นั่ง ม้านั่ง Bookcase, bookcase, bookcase. ตู้หนังสือ Pajamas, pajamas, pajamas. ชุดนอน Robe, robe, robe. เสื้อคลุม Cosmetics, cosmetics, cosmetics. เครื่องสำอาง Comb, comb, comb. หวี Hairbrush, hairbrush, hairbrush. แปรงหวีผม Alarm clock, alarm clock, alarm clock. นาฬิกาปลุก Photograph, photograph, photograph. ภาพถ่าย Painting, painting, painting. ภาพวาด Hanger, hanger, hanger. ไม้แขวนเสื้อ Poster, poster, poster. โปสเตอร์ Slippers, slippers, slippers. รองเท้าแตะ ใส่เดินในบ้าน Computer, computer, computer. คอมพิวเตอร์ Television, television, television. โทรทัศน์ Shelf, shelf, shelf. ชั้นวางของ Curtain, curtain, curtain. ผ้าม่าน Thank you for watching. Please subscribe for the next lesson.